السلام عليكم. اليوم إن شاء الله باش نخدمو ان exercice de tutoriel donc destiné la troisième année secondaire toutes les sections baccalauréat les sections sport éco info et technique ينجمو يعملو بي un petit rappel. باهي donc عطانا la suite U2N définie sur n étoile donc n'est pas définie sur n. Donc premier terme تاع U1 moins U0 U1 égale à moins 1. Donc la relation de récurrence c'est U de n plus 1 égale à n sur 2 fois n plus 1 multiplié U de n plus 3 multiplié n plus 1 de n plus 2 de tout sur 2 fois n plus 1. Donc pour tout n, quel que soit n, appartient à une étoile. Donc comme premièrement, on va montrer par l'occurrence pour tout n appartient à une étoile U de n, c'est strictement inférieur à 3. Et on va étudier après la monotonie de U de n. Mais nous devons le donc le raisonnement par récurrence, donc on va établir le raisonnement de récurrence. Donc cette proposition si elle est vraie ou non si n égale à 1. Donc pour n égale à 1, donc أول حاجة U de 1 قداش الفالور نتاعها c'est moins 1. donc moins 1 بطبيعته strictement inférieur à 3. d'accord. تو شنو نعملو شنو نقولو et on suppose donc U1 égale moins inférieur à 3. donc شنو نقولو donc قبل donc c'est vrai pour n égale à combien 1. d'accord. تو شنو نقولو on suppose que U de n est strictement inférieur à 1 et montrons que شنو terme successeur اللي بعده il est inférieur à 3. C'est ça le raisonnement par récurrence. Donc de vérifier l'égalité ou l'inégalité اللي تحب عليها c'est vrai pour n égale à 1. donc on suppose U de n elle est vraie معناها vérifier l'hypothèse اللي حب عليها on va montrer U de n plus 1 elle est vraie pour cette hypothèse. donc U de n plus 1 donc أنا نعرف U de n strictement inférieur à 3 U de n plus 1 quoi égale cette expression là. donc نحاول à partir de cette inégalité نظهر U de n plus 1 ومنها نتحصل على encadrement تاع معناها U de n plus 1 elle est strictement inférieur à 3. باهي نقولو on a U de n strictement inférieur à 3. باهي donc باش نوصل U de n plus 1 أول حاجة نضربو U de n في سو تيرم. باهي لهنا U de n strictement inférieur à 3. باهي n sur 2 n plus 1 باش نضربو في U de n. donc كيف نوضع c'est un terme positif c'est un réel. d'accord. donc كيش نضربو réel positif في les deux membres l'ordre ne change pas. ونذكركم وقتاش l'ordre change في inégalité وقت نضربو في عدد نيجاتيف ولكن نعملو l'inverse. donc signifie نضربو n U de n في 2 n 1 plus 1. donc d'accord. ونضربو l'autre membre donc 3 نضربوها donc 3 multiplié في n ونقسموها على n plus 1. donc on a rien changé juste ضربنا في les deux côtés في cette valeur là. d'accord. باهي تو باش نتحصل على U de n plus 1 donc شنو نزيد ريال. كي نزيد ما بدلتش l'ordre. donc ça fait نمشيو pas à pas. donc signifie n sur 2 n plus 1 multiplié في U de n. d'accord. donc هذاش مش نزيد لها la constante donc variable هي en fonction de n c'est positif c'est 3 multiplié n plus 2 fois sur 2n معناها multiplié n plus 1. donc c'est strictement inférieur 3n sur 2n plus 1. donc نحط ديما لو تري. ننصحكم ديما خدمتكم نظيفة سورتو لي باش لي ورقتكم نظيفة دائما لو تري بالمسطرة. donc مش زدناها تو زيدوها 3 multiplié في n plus 2 d'accord sur 2n plus 1. d'accord. باهي donc cette expression là هذه شنو هي بجودها U de n plus 1. d'accord.
Donc هي بكلها c'est U de n plus 1. B. Donc c'est signifie U de n plus 1. Donc strictement inférieur à quoi؟ توا هادي شنو المقام تاعهم؟ مشترك هو نفسه c'est 2 multiplié n plus 1. D'accord? B. Donc sur B. هذا شنو نعمل توا؟ وحطهم هما نفس المقام. دونك شنو تعمل توا؟ نعمل 3 z. هذه 3 في ال n c'est quoi? C'est 3z. D'accord? 3 fois 2 c'est 6. B. Donc signifie U de n plus 1. 3n, 3n, combien? C'est 6n. Donc plus 6. نقسم على 2n plus 1. B. دونك مازالت الخدمة ظهرتليش 3 ما ظهرتليش مازال نخدم زاد فيها خدمة. B. دونك signifie U de n plus 1. دونك شنو نجمو اللي نخرجو فاكتور؟ نجمو نخرجو n معناها 6 en facteur. Donc ça fait 6n plus 1 sur 2n plus 1. D'accord? Donc ça fait, donc nous simplification 6 ou 2, donc de côté 3, n plus 1 ou n plus 1, donc ça fait 1. D'accord? Donc de côté 3. Donc, j'encoule donc, U de n plus 1, elle est strictement inférieure à 3. وصلنا اللي نحبوا عليه on doit le montrer. D'accord? Donc, pour le do, pour tout n appartient à n étoile, U de n c'est strictement inférieur à 3. شنو معناها؟ معناها أي terme de cette suite ديما الفالور نتاعو أقل من 3، عمره ما يوصل ل 3، عمره ما يفوت 3. D'accord? باهي، تو maintenant باش نتعداو une question معناها très importante في الكالكول تاعنا، معناها في الخدمة تاعنا. باش نحاولوا نشوفوا لا مونوتوني دو سيت سويت. شنو معناها لا مونوتوني؟ معناها نشوفوها سيت اون سويت كرواسونت دي كرواسونت. داكوغ؟ باهي، كيفاش يصير التبيين هذايا نتاع الخدمة نتاعنا؟ باهي، كيفاش نبينو سويت كرواسونت ولا دي كرواسونت؟ باهي، دونك هما شنو هما الحالات لا مونوتوني دو لا سويت؟ كيما الفونكسيون، دونك تكون كرواسونت دي كرواسونت ولا كرواسونت دي كرواسونت معناها فرد معناها بار انترفال كيما نقولو، ولا تكون معناها اون سويت كونستونت. سويت كونستونت نعرفوها دونك مش في الحالة نتاعنا. دونك سويت كونستونت معناها اللي تاعهم كلهم قد إضافة. باهي، نتعداو تو دونك نعملو لا ديفيرونس باش اون فا إتودي معناها لا مونوتوني. دونك U de n plus 1 نطرحو منها ال U de n ونكالكول. باهي، U de n plus 1 شني عندي سون إكسبرسيون. D'accord? Donc, donc 3 n plus 2 sur 2 n plus 1 moins U de n. D'accord? المقام نتاعي لهنا كما تلاحظوا المشترك واش يكونوا 2 ملتيبلي في n plus 1. دونك باش نحاول الكل نردهم على فرد معناها تري دو فراكسيون. دونك 2n multiplié n plus 1 ونخدمو با ا با باش نوصلو للريزلتا اللي نحبو عليه. دونك في سيت ديفيرونس نتحصلو على كيما نجمو كيما نقولو ريال بوزيتيف ولا ريال اون فونكسيون دو ان. نعرفو لو سين نتاعو مانيش نتحصلو على حاجة ابارتيان للار. دونك نعرفو لو سين سي بوزيتيف ولا نلقاو نيجاتيف. باهي، دونك مقام مشترك نتاعي 2n plus 1 2 fois n plus 1. دونك الفوق هذه شنو ضربنا للفوق للوطا دونك صافي n في u n دونك صافي n fois u de n. دونك نعملو لو ديفلوبمون دونك 3 في ال n دونك صافي 3 z 3 في 2 دونك صافي 6. باهي، نتعداو تو ال u de n فاش نضربها؟ باش نضربها في المقام. داكوغ؟ دونك صافي دونك 2 جو مكسكوز دونك 2 fois n plus 1. باهي، نكملو الخدمة تاعنا. دونك باهي، ان او ان مانيش نمسوها 3 زين كيف كيف بلس 6 ما تتمسش. دونك نعملو تو لو ديفلوبمون 2 او ان في ال ان دونك صافي
2n u de n, d'accord, moins 2, je m'excuse, moins 2 u de n في n, donc moins 2 u n في u de n, moins 2 u de n في 1, donc تقعد لنا moins 2 u de n. باهي نكملوا خدمتنا. donc ça fait عندي n u de n moins 2 u moins 2n u de n, donc ça fait moins n u de n. وعندي moins 2 u de n نجيبها moins 2 u de n. وشكون هما لي كونستانت نتاعي 3n و 6 داكوغ. باهي نكملو خدمتنا تو. دونك خدمتنا شنو؟ دونك ça fait 2 multiplié n plus 1. باهي دونك نجمو نخمو في حاجة، نجموش نخرجو حاجة اون فاكتور. باهي تابوني كيفاش نخدمو. دونك هادي الي ان بو بتي بو كومبليكي. لهنا منجموش نخرجو حاجة اون فاكتور، نجمو لهنا مثال نخرجو شكون؟ لي موان u de n داكوغ. باهي دونك صافي اللي يقعد لي. دونك شنو العدد اللي نضرب في الموان دو اي دي باش تحصل على موان ان في اليو دو ان؟ هو ان. باهي وشكون العدد باش نضرب في الموان دو ان باش تحصل على موان دو يو دو ان؟ دونك صافي بلوس دو. باهي لهنا اش نجم نخرج لو 3 اون فاكتور. دونك صافي يقعد لي. دونك نقول شكون العدد نضربو في 3 باش تحصل على 3 ان؟ دونك صافي ان. وشكون العدد نضربو في 3 باش تحصل على 2؟ هو مع 2 داكوغ. دونك راني خرجت لي ان بلس 2 اون فاكتور. نخرجو اون فاكتور عندكم داكوغ. كون الغالب هادي صعيبة شوية، فيها شوية خدمة تركيز داكوغ، لازمك ديما تفيق بيها. دونك صافي دونك اللو تاني مانيش نمسوه. دونك تو باش نخرجو على الكل ان بلس 2 معناها باش نخرجوها سي ان فاكتور برومي. دونك ان بلس 2 دونك صافي موان يو دو ان ولهنا بلس 3. باهي دونك تو لهنا اش تحصل هذايا كيف هو العدد هذا ان بلس 2. دونك الان ابارتي ان ايتوال، دونك هذا كيف ستريكتومون بوزيتيف وهذا ستريكتومون بوزيتيف. باهي دونك هذه شنو معناها؟ 3 موان يو دو ان. دونك يو دو ان اصغر من 3. دونك سيت ديفيرونس كيفني سي بوزيتيف خاطر 3 موان يو دو ان. دونك فينالمون لا ديفيرونس كيفني est strictement positif. D'accord? Donc finalement, donc la différence est strictement positive. Donc la fonction tag, donc chandi, donc u de n inférieur strictement à u de n plus 1 pour tout n appartient à n étoile. Donc d'où كيفني la monotonie de cette suite, d'où u de n est une suite كيفني croissante sur n étoiles. Mais dans le deuxièmement, donc deuxièmement, quand il y a une nouvelle suite définie sur n étoile par v de n égale à combien? Égale à n multiplié 3 moins u de n. Donc suite qui est l'autre définie sur n étoile. Donc الحاجة خلينا نحب نفسركم l'écriture معناها كيما fonction définie sur R ou définie من l'intervalle I étant J. Donc le V de n défini من n étoile, d'accord? Dans R, les termes sont des réels, les valeurs نتاعهم des entités naturelles, des entités réelles, d'accord? Donc L à quoi associer 3 n moins u de c'est n 3 moins u de n ou u de n en bas باش نطلعو l'expression نتاعها. باهي دونك قال لي باين هذا سويت جيومتريك de raison Q d'accord باش نطلعو لو بروميي تيرم. دونك سويت جيومتريك شنو هي الريلاسيون دو ريكورونس اون دو تيرم كونسيكوتيف؟ في دو ان بلس 1 لازم نلقاها Q ريال. دونك ريال يكون ديفيرون دو زيرو باش تكون سويت نول، ما يكونش ايكال 1 باش ما تكونش تولي سويت كونستانت معناها لي تيرم كلهم قد بعضهم. باهي دونك في دو ان بلس 1 باش نعوضها نعوض الان بالان بلس 1. دونك ان بلس 1 ملتيبليي 3 موان يو دو ان بلس 1. دونك ان بلس 1 هذيك نخليها على روحها لبرا. دونك نحل كل شيء خاطر شنو نعمل ديفيرونس تاع اكسبرسيون كبيره. دونك صافي 3
U2n plus 1 avec l'expression donc n sur 2n plus 1 donc multiplié par U2n entre parenthèses. Ou le عندي c'est combien 3n plus 2 le n 2 sur n plus 1 on s'appelle le crochet B. Donc on le calcul, donc ça fait n plus 1 ou le n le crochet. Donc نجم بين نخدمها با برشا يبعثوا لي دي ميساج بربي ديما خدمنا بشويه بشويه خلينا نفهموا الديفلوبمون انا ما صوتيش اونيتاب donc moins الكل donc moins وعندي هنا c'est plus donc ça fait moins donc ça fait n plus 2 sur 2n plus 1 B. Donc on ferme maintenant le crochet B. Donc comme le خدمتنا donc n plus 1 crochet هذوما 2 crochet donc ردوا en parenthèse. Donc لناش نعملوا نوحدوا المقامات مقام مشترك و 2 multiplier n plus 1 donc 2n plus 1 ضربها في 3 donc ça fait 6 n plus 1 بعد نكملوا نعملوا développement وهذوما من غير خاطر سي ديجا المقام مشترك و 2n plus 1 donc ça fait moins n u2n ولهنا moins 3 في n donc moins 3 في n donc moins 3n moins 3 في 2 donc ça fait moins 6 on ferme la parenthèse B. نجم هذه نجيبها لهنا تحت بعضها donc ça fait خاطر كيما A على B donc n plus 1 en parenthèse كلها sur 2n plus 1 B. لهنا نجم نعمل simplification نحسب تو داخل parenthèse نعمل développement 6n 6 في n donc 6n 6 في 1 donc 6 donc moins n u2n moins 3n moins 6 نعمل الكالكول نتاعي donc لهنا قداش قاد لي 1 على 2 donc c'est 6n moins 3n donc ça fait 3n 6 و 6 تتنحى d'accord moins n u2n mais تو واش نعمل donc كيفاش نكمل معناها الخدمة نتاعي donc تو شنو نخرج معناها حاجة اون فاكتور donc نخرج عندي شي حاجة نخرجها اون فاكتور donc في الآخر حصلت على ان دومي داكوغ ولهنا عندي 3n moins n u2n donc نخرج اون فاكتور نخرج ال n donc ça fait n donc n demi multiplié في ال n multiplié باش 3 moins u2n d'accord B. هذه شكون هي n fois 3 moins u2n هي شكون v2n donc تحصلنا على v2n multiplié في ال 1 demi d'accord donc شنو نقولوا لهنا نقولوا له معناها donc v2n نكتبو كي تحت donc n appartient à n étoile qui finit est une qui finit est une suite géométrique de raisons Q قداش raison تاعي 1 demi B. نمشيو تو واش نعملو نحسبو لو بروميي تيرم donc le v2 1 à quoi est égal donc نعوض ال n بالواحد donc ça fait 1 multiplié donc 3 moins u2 1 donc ça fait 1 donc 1 تتنحى donc ça fait 3 donc moins نطرحو منها إلا واحد donc ça fait 3 plus 1 donc ça fait 4 petit b قال لي écrire v2n et u2n en fonction de n b تبعوني ال v2n à quoi est égal ال v2 ديما أي suite تبدأ من n égale à n étoile نكتبها v2 fois q à la puissance n-1 عاوز نعمل vérification donc نعوض n بال 1 c'est v2 b ولهنا نعوض n بال 1 donc ça fait 1 moins 1 donc ça fait q à la puissance 0 q à la puissance 0 c'est combien c'est 1 donc 1 fois v2 ça fait v2 d'accord donc le v2 quoi égal قلنا 4 le q à la puissance 1 demi à la puissance n-1 donc مبرش يكتبوها كي ولا حتى كي زوج صحاح 4 sur 2 à la puissance n-1 علاش خاطر 1 sur 1 puissance n-1 sur هي 1 d'accord pour tout n appartient à n étoile B. donc خدمنا شطر question الثانية on va déterminer l'expression de u2n donc باش نعرف ان v2n égale à n multiplié 3 moins u2n donc نقسم على n علاش خاطر n c'est différent de 0 donc ça fait v2n عمري ما نقسم على حاجة 0 donc 3 moins u2n donc signifie quoi à u2n
égale à 3 moins V de n sur n. Donc, elle est égale à 3. Donc 3. Donc, l'expression de V de n est 4 sur 2n moins 1. On a multiplié 1 sur n, donc fois n. D'accord? B, nous avons une petite vérification. Donc, nous avons pour tout n apporté à l'étoile. B, nous avons U de 1 combien? C'est moins 1. On a U de 1. نزيد نحسبها لهنا إذا نلقى moins 1. باهي كنعوض n بالواحد donc ça fait 2 à la puissance n moins 1 2 puissance 1 moins 1 donc ça fait 2 à la puissance 0 هادي قداش واحد في الواحد واحد معناها 4 على واحد 4 باهي شوية 3 إلا 4 قداش إلا واحد خدمتي كلها صحيحة. باهي تو باش نعملو بي تي سي قالي calculer la suite U2N. خلينا نزيدكم كاسيون أخرى خلينا نعمل ليميت نتاع ال V2N و ال U2N. باهي donc le PTC, donc la limite lorsque n tend vers plus l'infini, le V de n est suite géométrique, c'est la limite lorsque n tend vers plus l'infini, de quoi 4 هنكتبها بالفورمة ديال باش نتوما تفهموها. donc ça fait 4 la puissance 1 demi à la puissance n-1. باهي n ولا n-1 c'est كيف كيف خاطر n tend vers plus l'infini. donc الريزون نتاعي محصورة بين -1 و 1 d'accord. donc هذه tend vers quoi 0 donc ça fait 4 fois 0, donc ça fait 0. B, regardez la limite lorsque n tend vers plus l'infini de notre suite U de n. Donc c'est la limite de cette expression-là, d'accord. Donc ça fait 3 en 4 sur 2 à la puissance n moins 1, d'accord, d'abonné, fois n. B, on a de n بالvaleur نتاعها اللي هي plus l'infini. B, 2 à la puissance n-1 نساوي الفوقاني الكوسيون 2 à la puissance n-1 donc tous les 2 à la puissance plus l'infini donc ça fait plus l'infini donc plus l'infini l'autre c'est plus l'infini. B شنو نعرف n أي عدد على l'infini c'est 0 donc ça fait 3 moins 0 donc finalement limite 3 معناها قد ما يكبر n يبدا برشا يطون vers l'infini يقرب للثلاثة. مفهوم؟ هذه هي شنو معناها ليميت كيما هنا قد ما تكبر ان طون فيغ بلوس لانفيني ديما لي فالور كبار برشا معناها دو سي لي تيرم كلهم يقربوا للصفر. داكوغ ميرسي على بروشين ان شاء الله. داكوغ ميرسي.